Cafodd y fenteriaeth cyntaf ei sefydlu yng Nghwm Gwendraeth, Sir Gaerfyrddin yn 1991 yn dilyn galwadau gan gymunedau'r ardal leol am gryfhau'r gweithgarwch cymunedol Cymraeg. Yn ystod y blynyddoedd cychwynnol, bu rhai o'r mentrauaeth cyntaf yn helpu ardaloedd eraill i sefydlu eu meintrau eu hunain drwy rannu gwybodaeth a phrofiadau gyda staff a gwirfoddolwyr. Cafodd nifer o fentrauaeth newydd eu creu ar draws Gymru, a hynny fel mudiadau wedi'u gwreiddio yn eu cymunedau. Dechreuodd y mentrau dderbyn grantiau hyrwyddo'r Gymraeg gan Fwrdd yr Iaith Gymraeg, grantiau sy'n parhau a bellach yn dod yn uniongyrchol gan Lywodraeth Cymru. Yn 1999, cafodd Mentrau Iaith Cymru ei sefydlu fel corff cenedlaethol i gefnogi'r mentrau lleol ac i sicrhau llwyfan i rannu arferion da a thrafod ar lefel genedlaethol. Mae rhwydwaith y Mentrau Iaith wedi esblygu dros y blynyddoedd gyda rhai mentrau'n uno neu'n tyfu i weithredu dros ardaloedd mwy. Bellach, mae 22 o fentrau iaith yn bodoli, yn gwasanaethu pob cwr o Gymru, yn ogystal â 2 fenter sy'n gweithredu fel prosiectau mewn ardaloedd penodol. Mae'r mentrau iaith lleol wedi dod yn rhan hanfodol o'i cymunedau, gan arwain ar wahanol brosiectau, helpu i drefnu digwyddiadau mawr a bach, gan weithio gyda gwirfoddolwyr yn eu hardaloedd. Yn 2017, cafodd brand newydd y mentrau iaith ei lansio, mwyn dangos i'r byd ein bod yn gweithio fel rhwydwaith i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg dros Gymru, gyda theuluoedd, plant, pobl ifanc, siaradwyr newydd a'r gymuned. Mae'r rhwydwaith yn cryfhau bob dydd gan weithredu prosiectau rhanbarthol a chenedlaethol ac yn cynnal ymgyrchoedd marchnata cenedlaethol i hyrwyddo'r gwaith yn eang. Erbyn heddiw, mae'r mentrau iaith yn cyflogi dros 300 o unigolion, gwneud trosiant o tua 7 miliwn o bunnoedd y flwyddyn, parhau i weithio gyda grwpiau gwirfoddol i sefydlu canolfannau a mentrau cymdeithasol eraill i greu mwy o swyddi Cymraeg yn lleol a chryfhau'r defnydd o'r Gymraeg yn ein cymunedau.